Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatir madar Hazrat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar modde 388 nombor part loire cumar óilam. Aziyar part beci dorkari part, fottí zone fúniyon, Allar waste fúniyon, ar zeddur fare eddur share goriyon. Yián mare ekkán sára duwa din mare añí video banai no farir ei hísabe. Te incállah mumkin kucíc goriyon continue banai faribálla. Alhamdulillah, baki zagate onora to hóbora hóbori fúnor. Baki báindore Allah pake za mehénnot gorer, tarare mehénnotor bodola ata gorok. Ar tarar mehénnotore Allah taala kobul gorok, goltire maf gorok, hás goriyore mor Hazrot ol duwa yián. Kiyólla aziya groundor bútore te kessú hóbora hóbori donor zoriya añára tok foóñser, añárar zoriya tuáñra tok foóñser. Yián mare groundor báindore yó cúkuriya gorir, sóiyi hóbor doiya ókkol. Baki media báin ókkolore yó cúkuriya gorir, kom perecan, udas, nizor wotonor hal halir uore. Allah tamam muckilatore asan gori dok, amin. Mor Hazrot ol, aziya onorare añí part yián mare hotá hoiyum 388 nombor part. Aziyar part yián beci dorkari part, mor Hazrot ol. Koum añárar uore zedún buzaiba buzo, buzi aite aite ar uggúa ye ki gore? Buzi gella iyér koum iba, hoi bade ibare ódode wapes funa okkator mare loi aiye. Toi aziya koum barbar buzi aiyé de boktot mare koumor zin niki haiyan ókkol, dalal ókkol, koumor goddar ókkol. Ine koumore ódode wapes buzi aito no de, koumore ódode golot rastar mare ódode loi aiye. Toi mor báin ol, koum aziya sare mekkiya asá thar, mane duk far, forer, lonirer, janzar goi, har cizor uore koum, añárar uore sare mekkiya luksanot mare, perecanit mare. Kiyólla? Ekkán hotá. Sirif tonzim, tonzim nai de yiánolla, ar tonzim asé, asé de ibare kuwot no bara de yiánolla, ibare cokticali no bana de yiánolla, ibar fúañti sán no de yiánolla. Har koumotte onora tonzim dekór. Kafer de kafer, moronor sáte sáte jahannam. Te yó to buzi faijje zobin ki de. Oinno koum kafer mucrik foijjonto zobinor kimot sini faijje dóile, tara zobin no tá dóile, zin añárar Rohingya ókkolor sáte ór, in tarar sáte óibo de yián tara hoi fare. Kiyór sáte óiye yó, ódode tara in mare dec ókkolore ki goijje, difa gori baze, self defense gori, ódode sadin goijje. Seba sirif Rohingya. Rohingya cisiyanor uore, ódode Rohingyar uore mehénnot gore, goitte goitte Rohingya toiyar ó, cisiyanor uore Rohingyar goddar ókkole, dalal ókkole ki gore, Rohingya ókkolore cisiyanotti hátai fela. Ar bái na. Toi aziya añárar uore eddugun bola musibot, ocanti, perecani, musibot, in kiyólla aiyé? Añáratte tonzim ziba asé, ibare añára sán no dir, ar ibare añára mozbut no gorir, ibare na añára zubane modot gorir, na foicá loi modot gorir. Onorare edin ekkán gori icára goijjí. Mac miliyóre zedún thiañ uçé, baárotti bútorotti Rohingya ókkole dec azad gorédde thiañ dedde in loiyóre onora só. Eçe añíyo así. Baáre zedún asé, in bade bútore di fare de ítara dodoro. Ek mac, ek macor zin niki income asé, iín ítara. Mor bái, ek dinor hóroc eddo no hoódde, Allahu Akbar, onora báfoiya, 29 din in kengori guzara gorér ítara. Ítara tar hodún ciz zorurot. Onora añára macot mare di diba beci boro rokom gori tare. No buzó? Nizolla hóroca gori dile dil cóñço no gori, ar zonolla hóroca gori dile dil cóñço gori, mor bái ol. Kengori añárar sáte zolil, beizzot, ocanti igin no aiyé dile aibo ki? Uggwá koumottí jomat asé, ziba niki ARSA. Ibare zindala niki ran kuttaye, oinno januar, mora januar faile zendilla sili fela, sari mikati, héndilla sili fela. Jomat ibáre. Bar báin, aijja jomat ibá uiththé de hodunor fetot mare giyé hozom nor, hána hozom nor, gúm zai no farer. Hé, ar hodune mane ki tonzim ibá uiththé de, kengori ore mane ki añára tonzim ibáre furaiyum, hótom goriyum, hókumotore lagai diyore ibáre kengori bodnam goriyum. Apuna apuna rastat mare, mehénnot mare kom ibár, tarikot mare tonzim ibá uiththé loi thík, mehénnot gore yó de uiththé, zine toba gori fele. Lekin tonzim ibáre toba gori fele, hár zone kucíc goijjé, kucíc goronor fore yó honokiye kamiyabi no. To kamiyabi no, kiyólla tonzim ibár bútore hók asé de yián. To ibá loiyóre age tonzim loiyóre ki forok? Sirif nam forok deri. Fuain to Rohingya no ni, Rohingyar fuain no ni. Mar báin. Ta ziyanar kuccu fuain tuille freedom fighter e 3000 foijjonto fuain, héndilla yar agotiyó 2000, 2500, 1000 héndilla fuain ókkol tuille, zinore hátiyar só, training só, beggún diba ziyo. To tara zodi tarar fara rakobal no gore dóile, tarar mane ki ducmon ókkole zodi difa no gore dóile, mar báin ól, ine kengori ore dec azad goribo? Ar balke hátiyar falai, guli falai, tar gudoi. Onora Pakistan. Te koum buzi no fare, koum bar bar, bar bar, again, again, mar har, zolil, beizzot. Wajah sirif koumotte ki nai de? Tonzim nai de. Tonzim nai de no, tonzim asé. Tonzim ibáre kiye halka buze, kiye mane ki, mane 10 zone der añíyo der, 10 zone muhabbot gorer añíyo gori. Te héndilla buza loiyóre, mane ki tonzim ibáre aijja añára eri dile ki, aijja añára yíanolla buli hoddúr saza ókkol fai. Tuñí edde aine no far bar mullukot mare. Asé de beggún muckilat mare, tarar ek ek gonta, ek ek din héndilla gori guzara gore de. Mar báin ól, zaratte ristadar asé, taratte fusar goris. Ek ek din, ek ek gonta, ek ek rait din héndilla bitar diyan tara dalla hoi fare de. Mar hozorot. Ehón kul hotá milaiyóre sirif ekkán hotá aiyé de, yián óiye de ki, koumor uore bar bar, bar bar mamela igún óibo, yar age óiye, ehón yó óibo, samme yó óibo, sirif tonzim asé de ibáre mozbut no gore de yián. Tonzim asé de mozbut óndilla gori goron foribo, zin fathán ala fuain, himmot ala fuain, hé, zine niki jan dibillai kúci kúci toiyar, héndilla fuain añára fottí zonotte di faron gán beci dorkar. Mar báin. Héçe zodi biyane miya fuain, zibá hono hazot no goler, baf mare yó, bái boindore yó, górore yó solai no farer, héndilla fuain zodi dide óile zibá hazot no gole, to híba no daibo, hon no daibo. Héndilla fuain don no foribo, zibá nizor janore Allare mane ki di fela. Nizor koumolla, yar fore nizor zatolla, nizor wotonolla. Biyane miya fuain ókkol, himmot nai de fuain ókkol, komzur fuain ókkol zodi dede óile, héçe yar mane ki thanda, gorom, fani, héndilla mane ki muca, bibinno januar, héndilla hána, hoto rokomor beram ókkol fori zagói. Yá ibáre na training dibo, na híbar hédmot goribo hon. Yare sellai na hono ekkán hospital permanent ala asé ne, na yare sellai hono ekkán héndilla hestán asé ne, na yare sellai hono ki mane ki fight gore ya, hono ki etiya yare hoto hoiya asé ne. Tui nai kiyólla koumotte sirif koume zin ehón añára gorir, ine de cupaiyore, lukaiyore gori di. Héndilla lukaiyore bout gori sailam. 8-9 bosór foijjonto kuccu result no aiyé mar báin. Bas, fura zaibo goi, hono ekkán no boti dibo. To ítallai mar báin ól, onora añára zin niki gorir, ikínore añárattú bodoli felan foribo. Héndilla gori bodolan foribo, ehón mar báin ól, ei ARSA mare, héndilla mane añárattú fuain, héndilla fuain don foribo, zine mane ki, taza ala, héndilla cemaiye, healthy ala, héndilla himmot ala fuain ókkol di faran foribo. To agar héndilla biyar madi dile, ei ARSA hono ekkán foundation, hono aijja in beggún zimmadar hon no de tuáñra añárare. Tuáñra añára gori de hín loiyore hono ekkán cover gori fari ne, na añára bare táki ore, hono ekkán hospital, hono ekkán mane hestán, hono uggwá department, hono ekkán office, hono ekkán ciz añára gori fari de héndilla añára toiyar goijjí ne, sirif zubane, añíyo muhabbot gorir, tuñíyo muhabbot gor. Ar báin ól, zubanor muhabbot zorur no, ehón añárattú hár ekkán jinisor mane hissa loibar zorur. To yián óilde ei ARSA re añára job tok ke mozbut no goríyum. Lekin tuáñrattú ei ARSA re mozbut goitto mone no hoó dóile, noóile tuáñra beci tadad zodi asó dóile, tuáñra tadad beci, tuáñra uggwá ki goró, create goró. Tuáñra uggwá create goró, tuáñra ei ARSA gori de héndilla, héndilla kuccu haz goró, koume tuáñrar uzu sát de fán, ei ARSA yó tuáñrar fóti juan óiyore ducmonor bodola loi fari fán. Koumottú beca beci youth ókkol asé, koumor bútore beca beci nojuwan ókkol asé, lekin sát no de. Sát dito aijja koum bout age zaite goi, aijja ducmone koumore estemal gori fare. Héndilla mar báin ól ekkán update zoruri, update. Duwá tinnwá maincór onorare añí kuccu video daháiyum. Video igín onora saiba, sódole onora sini fariba, manúic igínor hakikot, koumor bútore, koumolla hás gorédde báiyain ókkol, mar báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah. Iín ziín manúic dahá zar bilor mazé, rastar mazé, farar mazé. Iín mas 2 mac Suezor mazé accíl, rasta bononor zoriya, hókumote aitó no donor zoriya tará ai no fare. Aziya zehón ratiya sokto larái goríyaré ei fathi zettu théri goli giyé goi. Toi manúic binna dáibolla muk óiye. Toi Suezar manúic uti ar añárar Suezar uttoror zedún fara asé, hé farar manúic ziín ere boni accíl, ín beggún aziya dáibolla muk óiye. Te kessú rasta óiye, aibólla rasta faiyé dé ekkán. Toi binna lota manúic át roiyé, moruttú mane ailé dó no furaibó falla, garir rasta bon ói giyé goi, ehón gáñth loiyaré agor zomanar dilla gorí aá forer. Toi manúic ehón nizor gaththí loiyaré kessú fotór mazé, kessú rastar mazé, kessú farar mazé, te kessú hoillar somurir mazé aiyaré zomi roiyé. Toi añárar dunú guáñwar maincé, añárar elakar maincé, añárar maa boinaindor izzotolla buliyaré taráre ek góror mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín beggún de asé manúic, Suezar iín tuáñrar Acikkafara, Boillafara, Foñsegadiya, Boilfara Murur añárar Bulu Mamu tará aiyaré ítararé estekbal goré, taráre baré tará lor, taráre intezam gorí der, gór bari thík gorí der. Te manúic zibá zikká zar híkka moté de niye tará goni loiyaré. Te alhamdulillah manúic beci dukkót accíl Suezar mazé. Ehón nizor góror mazé nize ai faijje, azad mazé foñsar gai onorá dua goró. Itará añárar elakar dhoóñr manúic, dhoóñr manúic ókkole beci taráre hédmot ókkol gorér. Taráre foóñsai dibolla nizor góror mazé itará beci kucíc gorér, jane male, thiañ loi, foicá loi. Hár etebare tará kurbani gorér, macállah, tarálla ekká dua goríba. Ar inla besara manúic ókkol onorá ze dur ar dur tarálla ekká fikir goríba, incállah. Assalamu alaikum. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín óilde añárar Bonzal Bozar Mangalagi Colagar manúic, ar de asé Suezar manúic. Bout beci duk hocto tokolif fanor baade aziya ikká dáibolla taráttu mouka mille. Toi añárar tounor mazé e fathi goille goi. Etolla híkkattu fara háli óibolla rasta mille, ikkár manúic de aiccé. Suezar manúic de aiyé, ziín onorá saibólla, taráre ekká dua durus goríbolla, añárar mozlum maa boinaindor durbodor hálotore onorá saibólla, onorár hédmotor mazé bidi bidi azar. Te macállah, onorá dua goríba. Binna lota manúic, adi tata, be rattal lain dóijje, yián óilde aijja fara. Óilde añárar somunir mazé dol óiyaré manúic ar, añárar elakar dhedhor ziín asé, hítara de asé, taráre honna honna za foredde, hara gorí diya foredde, éilla éilla zar zar farar mazé tará tará saik gorí di félan diya. Toi yián óilde añárar aijja fara. Yián to asé, Aiyengkali gáñthottu onorá aiyédde dekór, beca beci manúic ókkol aiyér goi. Menda bilor hikká, ziín aiyédde rastattú, iín onorá kéyal goille dekíba. Toi manúic aij foijjonto beca beci maincé bát faní lon no fadde éilla asé. Toi onorá dua goríba, hás gorí tarálla ekká. Allaye añárar mamela beggúnore asanor sáte gorí de fán. Onorá beggúne hédmot gorí dua dorhás gorír. Toi beggún ehón rasta rasta, hote hote éilla mikká ói giyé. Baharhal dua goríba, Allaye kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dua uggwá óiye de mane ki, Palampuror zibá niki Moloi Mosud bore, toi manúic ibá. Toi ibár yar agotí onorá hoi faro, ibár beca beci mamela ókkol soille de online or mazé. Toi ar uggwá óiye de endilla mane ki Palampuror Bulu hoó de, ibá yó ukattha bore. Toi Suezat mari aró kessú dalal ókkol, iínor zoriya ítarar kessú video onorá fúno, fúno dóile onorá ítara ki hoódde komore. Añára yar age dekílam de Mogor gulami goittó de, Mogor dalali goittó de cupaiyóre, yar direct opening Mogor gulami goré de, dalali goré de, onorá bafo. Hé, Bulu hoódde manúic ibár de, héndilla Moloi Mosud, aró Suezatte aró bout kessú maincór nam asé. Toi onorá dekór, manúic iginor foto onorá dekó, video dekó. Toi ítara goda háliya raitbór military loiyóre Mog loi maramari de, military zaigói bade Mog ókkolore Zendilla baf mar górot mare ziyé de ziyór zamai wafes aiyé, te durus kura bana, hána ókkol bála bála goré. Aziya e dalal igine, e dalal igine Moli Mosud hoódde ibá de, Bulu hoódde ibá, aró cóitan mar aró hozzon asé goddar ókkol. Igine Mog bagilla guru zorai, kura zorai, sol zorai bade hána gorí, hána hábar tarare mar benal tarar. Aziya edún Rohingya ókkol, Butidongor enti, Maungdor enti, hodún Rohingya ókkol safe óiye, manúic iginore wafes enti tuli di, foilla safe accíl, ya safe nai, manúic iginore ehón marer, furer, ehón mojbur gorí felar farati, foilla mane ki honó ekkán perecani no accíl. Ehón tara sirif uñót zaiyóre guta dirgó ziyón mare manúic safe asé, manúic kiyólla safe táito, inore dura bai. Tui ke mane ki aró horatal beci gorí der, itara óiye de dalal ókkol híine aziya, mor báiyain, Mog bagir dalal boni, kúla dalal boni bada diya duniyare elan gorer, mor báiyain. Onora bafo tara Mog bagir dalal de yián. Aziya tarar zedún Rohingyar freedom fighter ókkol onorare añí hoilam cúrut mare, aziya itarallai, tara aiyé de óile aró Nasakare laga dibo ne, Lawakare laga dibo ne, Neja Songore laga dibo ne, tarar Mog bagire laga dibo ne, aziya só. Nizor koumor rakawal gore yare fura falar. Zin goddar ókkol, zinor aziya yabar foicá. Ar in elóm foijjé de in kiyólla, in to elóm foijjé de zin niki goddari gorer, ere bútore 80% mare mor báiyain ól, 50% foijjonto elóm dare gorer de dalali, goddari koumor sáte. Toi tara Bulu hoódde manúic ibá loi re, Moloi Mosud hoódde manúic ibá loi, dunú zone mili bade hotá hoi fare de Htwe Min Aung loi re, terrorist Mog Htwe Min Aung loi hotá hoi fare de, Htwe Min Aung hoódde ibá honnúa beci báinde fusár gorer, kessú báinde hoi no fare. Ite óiye de Bangali, ite óiye de Bangali lumiyo, ite óiye de Khempia Tamma. No buzó, ite óiye de cóitanor cóñço bái. Htwe Min Aung hoódde ite. Zeddúr Moge plan ókkol goijjé beggún itar andarotti, itar mane ki guide gore, guide gore óiye de ite, itar plan in beggún óiye de. Mor báiyain ól, e Htwe Min Aung loi hotá hoi fare de yián mare Moloi Mosud, Bulu, aró hozzon asé manúic, itara, tarar kin tara beci boro gori tare. Toi tarare hakikot estemal gorí yore kom. Lekin itarare yó en uggwá time aibo mor báiyain ól, liki lago obosta dóri. Itarare boc no goribo mor báiyain. Itarar mot yó híndilla óibo mor báiyain. Allah Taalar wada nai alem, mastor, daktor inor sáte. Allah Taalar wada asé de sirif ubar sáte ziba amol saliha goribo, amol goribo, Allah pakore razi goribar niyot. Ibar sáte wada asé de mor báiyain ól. Ar hókor uore sobor gore. Mozlumin har boktot mare sobor gore, zinti fare, ze zinti fare, inti maille yó de mozlum iba sobor gore. Mor hozrot ól. E Bulu hoódde ite, itara, indilla mane ki Mosud tara, tara beggúne koumore ki hoór video onora fúinno, onorar opinion onora comment ot mare hoibe. Onora buzi faijjó buli acá gorí, mor báiyain ól, in óiye de koumor dalal ókkol, koumore fura fela de, itara fura fela de. Aziya koum zin, zin aziya koumolla hátiyar tulle, inore aró dórat dibo, inore aró marat dibo, inore aró fura fela fela kucíc gorí. Mor báiyain ól, iya koumor hátot mare faisala, koumottú dec no lage dóile osubida nai, koumottú maa boin basan no fore dóile osubida nai, tuáñrar zobin zaga, zaga zobin, dada dadi, nana nani, in zodi tuáñrattú basan no fore dóile osubida nai, aziya tarik lodi tuñí Rohingyar nam bodoli felo goi, noile tuñí awaz tulo, noile tuñí goro kuc, noile fua do, noile tuñí mane ki, noile bái do, noile tuáñr ristedar do, noile tuñí thiañ. Yián ekkán asé de rasta. Aziya ducmonor kuwot dikor, ducmonor himmot dikor, ducmonor takot dikor. Tuñí edda sirif galor uore mor báiyain ól takot, takot dahái di. Mane galor uore sirif WhatsApp or group or uore. Ham no óibo mor báiyain ól, ham no óibo, sirif ham. Practically ekkán asé de. Noile moro, noile cóhid ó, noile gazi bono. Yián ekkán asé de sirif rasta. Ar hono rasta nai. E sirif cúrur mare hotá ki hoiyé de, aziya añárattú tonzim táito, tonzim tái bade tonzim nai fen hoiyé de ki, tonzimore mozbut goritám, tonzimore fura rasta support goritám, ek mac 30 dinor mare ek dinor fura di dóile fura mac milaire onora bafo. Na tarar family member ókkol soli faren ne, tarar góror mare ration foóñser ne, tara soli faren ne. Tuñí enna duwa uggwá thiañ dite, beci thiañ dir buli tarar mor báiyain ól. Allah taala buzibálla toufik dók, mor hozrot ól, añí eddur mare céc gorí dir, mor báiyain ól, dua goriba, hosusan onorar hédmotot mare ai fari fan. Toi ekkán visit mare asé de yián ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.